Ti yn dyflaen, Lisa, ti'n ar y deg iawn. O, mae eisiau cymryd gofal i peintio'r llythren yn iawn, yn does? Ond dim ond 2 lythyren, ti di peintio, dwi di peintio 4, sbia. Wel, gan fod ti'n gweithio mor gyflym, cer un o'n y brwsh bach i mi wneud i. Pa frwsh bach? Dim ond un brwsh bach sydd gynddyn ni, yr un lleiaf un. O, hwnnw. Ie, hwnnw. Wel, ei di yn ôl o i mi? Os gwylio di'n dda, Iwan. Siwr iawn, unrhyw beth i da helpu di weithio'n gyflymach. Dyma ni, un brwsh bach. O, diolch. Rwyf yn y bocs yn y barod i mi wneud i. Iawn. Iwan, o ble mae'r brwsh di mynd? Rhyfedd? O, dyma ni. O, diolch. O, Iwan, y brwsh! Ond, beth sy'n digwydd yn y lle yma dwch? Reit. Aha! Wedi da ddal di. Wps. Ops, wir. Ti oedd yn taflu'r brwsh na i ffwrdd bob tro, ynde? Ti'n modd joc fach ydi? Joc, wir. Ie, joc ddoniol. Wel, dwi'n meddwl bydd smotyn bach o baent gwyrdd yn edrych yn dda iawn ar flaen dy drwy'n di, Lisa. Iwan! Ti dod, Lisa. O, diar, ti'n lwcus iawn yma. O, mae'r ffrwyth yma'n edrych yn blasus. Hoffa ti rhywbeth i fwyta? O, ie. Mae peintio arwyddion yn waith llwglyd iawn. Ond be gawn ni, dwed? O, be am oren bob un? Ie, ardderchog i dorri syched. Dyna ni. Un. Dau. Ni? O, a bananas. Arbennig o dda i roi egni ti. Neis. Afal fysa'n dda. Lle ma' nhw, dwed? A, dyna nhw. Afalau. Ond pa fath gymerid i Lisa? Mae'n ei bob math o afalau yma. Afal coch. Ac afal gwyrdd. Ac afal sydd yn hanner coch a hanner gwyrdd. Afalau amrywiol iawn, de. Ond mae'n anodd iawn dewis, ydi wir. Neu gymer ein. Cyma dir yn gwyrdd. Afal. Orenau. Afalau. A bananas. A dyna'r arian. Ha, diolch. Na fe, wi wedi gweld digon nawr.
Alli di roi'r gorau iddi nawr? Ah! Hei! Rho'r gorau iddi nawr, wyt ti'n clywed? Hei, mi gymera fi afal yn gyntaf. Afal, reit. Ia. Ond ydy'n afalau ddim yna. O lle ma nhw te? O, sa'n gwybod. O ti ddoth yn allan o'r siop? Na. Ia. Na. Ia. O, mae hyn yn wirion. Mae'r gadael fi trio cofio. Rwan te, mi roi si'r orenau i'r siopwr. Iwan, dwi'n trio cofio beth ddigwyddodd i'r afalau. Wedyn mi roi si'r bananas i'r siopwr. Iwan, paid â thorri ar draws. A wedyn mi roi si'r afalau i'r siopwr. A thalu amdano nhw. Ac mi roedd na ddynes yn y siop yn gwisgo cardigan liwgar. Ac mi sleifiodd i allan o'r siop yn dawel bach. Hi sydd wedi dwy'n yr afalau. O, na! Yn bendant. Rhaid ni ddod o hyd iddi. Ia, a chael yn hyfalau ni yn ôl ar unwaith. Hei, dacw hi! Yn lle? Fanna, ar ei ôl hi! Aha! Chwilio am A arall ydych chi, ie? Wel, na. Dyw rheina ddim yr un siap. Triwch eto. Na, dyw hwnna ddim yn iawn chwaith. Ie. Dwy A, yr union yr un peth. Da iawn. Araf. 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 Dacw hi! Ar ei hôl hi! Ha! Wedi defel di! O, da ni wedi gwneud camgymeriad bach. Mae'n ddrwg gen i. Draw fyna! Brysia, Iwan! Mae eisiau arian i dalu am y bws. O, dys gynnau'n ceiniog? Yn siŵr bod gennau arian yn rhywle. Aha, dyma ni. 2 docyn eich gwelwch yna. Diolch. Diolch. Arian! Hei! Aros am munud! Wel, i ble rath i rwan? O, dim syniad. Na
Na, does dim golwg ono fi. O na, mae'n dechrau bwrw glaw rwan. Na, sydd ni gysgodi brysia. Dyna ni. Rhaid wedi cael anwyd rwan. O, bai yr hyn, leid yr afalaid i hyn i gyd. Ie. Arosad i ni gael gafel arni. Dyma ti. Defnyddio'n hages i. O, diolch. Diolch. Hei. Mae'r glaw wedi peidio. Ewn ni am dro fe. Dere. Ar fennau di. Dacw hi. Reit, chaiff i ddim diag y tro yma. Dyma ni wedi dy ddal di. Rwan te, lle mae'n hafalau ni? Ia, tyd nhw yma. Diolch. A defnyddio rai ti dy hun o hyn ymlaen. Ie, ble mae dy hafalau di? Afalau amryliw.